hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix duqv Ziouv Yesu bungx nqoi nyei m'sieqv dorn oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 一生. 一生 naaic mbuo gorngv yietc seix aqv, yietc liuz yietc seix wuov nyungc wuov, ziangh seix nyei mienh wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv, Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei mun. Ziouv aac, yie buangh zuqc ndongc haaix mun, yie duqv buangh kouv naanc nyei sic, buangh youc zaux caux fiem nyei sic. Meih hiuv duqv huin mingh taux haaix dauh? Weic yie ndau nyiemv lorz tov Ziouv, yie nyei hnyouv za'gengh mun haic. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux duqv Yesu bungx nqoi nyei m'sieqv dorn. Mbuo m'sieqv dorn mienh maaih ziex nyungc leiz ndoh jienv mbuo, maaih ziex nyungc hoic jienv mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo maiv haih bungx laangc nyei gan Ziouv, fai maiv haih bungx laangc nyei caux mienh camv yiem. Maaih ziex nyungc leiz se haaix jangx ndoh zuqc mbuo fai zatv zuqc mbuo mingh. Ih hnoi mbuo daaih mangc taux naaiv Lugaa Sou 13 zaang oc, yiem da'10 yiemc jiez gorn mingh, gorngv taux Yesu zorc longx dauh jaaiv jutv nyei m'sieqv dorn, fai mbuo gorngv jaaiv mbouv. Ninh jaaiv se waaic mi'aqv. Kouv nyei orqc, se gorngv jaaiv waaic za'gengh ndoqv ndoqv nyei, zoux haaix nyungc yaac mv mbienc, mingh haaix yaac mv mbienc. Maaih dauh gux nor ninh za'gengh ndoqv ga'naaiv. Ziang naaic mbuo mingh taux naaic mv buatc ninh nyei m'nqorngv, weic zuqc ninh ndoqv njiec taux ga'ndiev mingh, aav lamh taux ga'ndiev ndau. Mbuo mingh taux buatc ninh nyei jaaiv, mv baac ninh jienh haic. Ninh yaac goux ninh ganh, fioux ninh ganh, mv oix bun ninh ganh laih hlopv. Ninh haih zoux haaix nyungc ninh ziouc zoux orqc. Mbuo gorngv taux jaaiv jutv nyei m'sieqv dorn. Mbuo mangc gaax Ziouv Yesu hnangv daaih nor bungx nqoi dauh m'sieqv dorn. Ging-Sou gorngv, maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu yiem wuov wuic dorngh njaaux mienh orqc. Yiem wuov maaih dauh m'sieqv dorn, maaih mienv yiem ninh nyei sin bun ninh butv 18 hnyangx baengc, muoqv ninh nyei jaaiv jutv mingh souv maiv zaqc. O, za'gengh lauh haic orqc, 18 hnyangx se mv zeiz hungh hec diev. Dingh Gong Hnoi se benx cing-nzengc hnoi, benx Yiutai Mienh gapv zunv daaih hoqc Ziouv nyei waac, gapv zunv daaih nzamc Ziouv nyei leiz-latc, gapv zunv daaih laanh caux laanh jiu tong. Maaih haaix nyungc gong ninh mbuo dingh nzengc, ninh mbuo mv zoux aqv. Liuz aeqv, lomh nzoih gapv zunv. Mv norm hoc fai mv norm hnoi yaac fih hnangv nyei. Mienh camv yiem zunv wuov, Yesu yiem wuov wuic dorngh njaaux ninh mbuo. Yiem naaic maaih dauh m'sieqv dorn se zuqc mienv muoqv ninh, zoux bun ninh nyei jaaiv jutv mingh butv liuz 18 hnyangx nyei baengc. Ninh souv mv zaqc oc, ninh jaaiv za'gengh jutv jutv wuov mbouh mbouv nyei, za'gengh kouv haic. Ziex nzunc mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc mbuo mv baac hnangv nor, hnangv dauh m'sieqv dorn nor, zuqc mienv muoqv mbuo, zoux bun mbuo zoux nyei sic ziex nyungc nyei naaic, mbuo maiv haih zoux ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo yaac mv haih zaqc nyei zoux. Nzunc baav mbuo zoux se weic mbuo nyei hmuangv doic. Nzunc baav mbuo mv zaqc se weic mbuo ganh, fai weic fu'jueiv, weic dongh waac mbuo hnamv nyei mienh. Mv baac dongh mv deix jauv naaiv ninh zoux bun mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien se benx maiv zaqc nyei mienh. Dauh m'sieqv dorn fih hnangv nyei, ninh butv baengc hoic ninh daaih, jaaiv jutv daaih lauh haic, gorn liuz 18 hnyangx. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv 18 hnyangx nor, dengh dengh hlo zeiz nyei saah? Mbuo buatc jiex nyei fai gorngv maaih mienh zuqc hieh guaiv ga'naaiv naaic hoic ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo kouv. Ninh butv daaih 18 hnyangx liuz, Yesu ziouc buatc ninh liuz heuc ninh daaih fatv deix mbuox ninh. Mbuo mangc gaax Ziouv Yesu ninh buatc nzengc nyungc-nyungc. Maanc sic se yiem ninh zingh ndiev ninh buatc nzengc. Ninh buatc wuov dauh janx-dorc kouv haic. Ninh mv zuov wuov dauh tov ninh, ninh ganh mingh heuc wuov dauh daaih, mbuox wuov dauh daaih fatv deix. Ninh gorngv, Nyaam aac, meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. Za'gengh haiz benx yietc joux waac dongh waac haaix dauh yietv muangx haiz yaac za'gengh haiz hnyouv kuh yiem, haiz maaih Ziouv, haiz siouv nzengc orqc. Naaiv se mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei. Liuz mbuo wuov dauh Ziouv Yesu se dongh waac maaih suonc hnyouv nyei wuov dauh Ziouv. Dongh ninh gorngv, Haaix dauh nyeiz ga'naaiv hniev nyei, gunv daaih lorz yie. Yie oix bun ninh mbuo ndaam heng nyei liuz hniev nyei yie ganh ndaam wuov. Daaih taux yie naaiv nor, yie nyei ndiangx-gaaz naaic kuh gaax nyei, heng nyei. Wuov dauh Ziouv se dongh wuov maaih hnyouv suonc nyei, maaih hnyouv hnamv haic mienh, yaac ninh mv mangc piex mbuo m'sieqv dorn mienh. Ninh ganh heuc wuov dauh janx-dorc gorngv, Daaih fatv deix. Daaih taux ninh ziouc gorngv, Nyaam aac, meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. Za'gengh longx nzengc aqv. Dangx gorn nor bun cing gorngv, mv gunv meih butv daaih ndongc haaix lauh, mbu'ziex ziepc hnyangx yaac baac, yiem naaiv mingh mv maaih aqv. Dangx gorn mi'aqv. Bun cing gorngv Ziouv liemh ninh nyei baengh-gorn zorc longx nzengc, baengc dangx aqv. Yangh naaiv jiex mv maaih daaih hoic ninh aqv. Yesu dorh buoz maan jienv ninh, ninh ziouc liemh zeih souv zaqc daaih yaac ceng Ziouv. Mbuo mangc gaax duqv Ziouv Yesu bungx nqoi nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei da'yietv nyungc gong ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ninh souv zaqc daaih ceng Ziouv. Yiem Ziouv nyei nza'hmien maaih waac ceng Ziouv, duqv zipv Ziouv nyei en se baeqc baeqc duqv daaih. Ninh a'hneiv haic, ninh ziouc yiem naaiv ceng Ziouv aqv. Ziouv yaac zorc ninh longx daaih hnangv loz nor. Mbuo m'sieqv dorn mienh maaih ziex nyungc ndoh jienv mbuo. Maaih deix mbuo maaih im nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei maa-buoc zoux bun mbuo. Maaih deix mbuo maaih im nyei hnyouv, weic zuqc mbuo ganh nyei die zoux bun mbuo. Maaih deix mbuo maaih im nyei hnyouv, weic zuqc mbuo caux muoz-doic yiem nyei ziangh hoc mbuo maaih fih nzaeng. Maaih ziex nyungc ndoh jienv mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo caux mienh maiv fih hnangv. Da'faanh mbuo yietv butv baengc, mbuo mv haih caux zuangx mienh yiem. Mienh camv yiem nyei dorngx, mbuo mv haih mingh yiem. Yiem jienv yaac nyaiv nyei weic zuqc mbuo mv hnangv mienh. Mv baac dauh sieqv dorn ninh maaih hnyouv daaih muangx Ziouv nyei waac. Ninh daaih taux wuic dorngh, Ziouv ganh buatc gorngv ninh qiemx zuqc haaix nyungc, Ziouv mv zuqc zuov ninh tov. Mv baac ninh nyei hnyouv nor hnamv daaih tov daaih lauh aqv, ninh oix longx. Tov gau zungv siangx haiv jangx. Mv siaaux aqv, lauh jiex ndaangc, mv tov aqv, sueih binc hnangv nor sueih jienv diev. Mv baac mbuo mangc gaax Ziouv, za'gengh maaih hnyouv korv-lienh mienh. Ziouv dorh buoz maan jienv ninh. Ei Yiutai Mienh aah, m'jangc dorn ninh mbuo funx gorngv m'sieqv dorn se gauh aiv ninh mbuo. Liuz m'sieqv dorn haiv jangx maaih uix nyei mienh, aengx butv ziangx baengc nyei mienh naaiv nor, ziex dauh mienh ninh zungv simv jienv taux fatv. Mv baac Yesu heuc wuov dauh m'sieqv dorn taux fatv deix, liuz aeqv, dorh buoz maan jienv ninh, liuz bun ninh nyei jaaiv ziouc liemh zeih longx daaih zaqc nzengc. Mbuo mienh naaic da'faanh mv duqv buangh Ziouv Yesu nor, mbuo gorngv nyei waac ninh daaih njuotv nyei, ngau nyei. Mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih zungv mv zingx, weic zuqc mbuo mv gaengh buangh Ziouv Yesu, mbuo mv gaengh duqv zorc longx daaih. Mbuo nyei hnyouv naaic jutc jutv nyei, mbouv mbouv nyei hnangv dauh janx-dorc nor. Mv baac mbuo mangc gaax, wuov dauh m'sieqv dorn, ninh duqv Ziouv Yesu zorc ninh longx daaih, ninh ziouc liemh zeih souv zaqc daaih ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo benx duqv bungx nqoi nyei mienh, mbuo mv haih mingh zorqv loz-hnoi nyei jauv dorh daaih ndoh jienv mbuo. Oix ceng Ziouv mv baac haiz hnyouv mun haic, mv haih la'kuqv jiex daaih wuov, wuov dauh zoux bun yie, mv dauh hnangv nor gorngv yie, yie haiz mun gau mv haih la'kuqv. Duqv Ziouv bungx nqoi, mingh nitv fatv Ziouv nyei mienh, duqv Ziouv nyei en nzie liuz, ninh ziouc liemh zeih duqv zorc longx daaih. Jiex daaih nyei nyungc-nyungc zungv mv haih hoic zuqc mbuo, weic zuqc longx dangx gorn meih ni. Ninh nyei gorn, ninh nyei nzungh, Ziouv Yesu nyei hatc maaz baeng cuotv nqaatv dangx nzengc. Mv maaih haaix nyungc haih nzenc taux ninh nyei maengc, nzenc taux ninh nyei hnyouv, fai hoic zuqc ninh. Mbuo m'sieqv dorn mienh, meih maaih haaix nyungc nzenc zuqc meih nyei maengc nyei fai? Maaih deix faix nyei ziangh hoc mbuo caux domh mienh yiem, domh mienh bun mbuo zoux gong kouv, fai dauh baav domh mienh mborqv mbuo yaac mv njaaux mbuo, mangc ziangx haaix norm dorngx mun mborqv haaix norm dorngx, buoz nanv haaix nyungc ninh ziouc longc wuov nyungc mborqv mbuo. Maaih deix haaix nyungc waac mun, haaix nyungc waac zaanc, fai haaix nyungc waac dongh waac mv benx muangx nyei, ninh mbuo dorh daaih hemx mbuo, zoux bun mbuo haiz maaih dorngx im haic. Taux ih zanc mbuo zungv ziepc zaang aav lamh buangv aqv, mv baac mbuo caux se mv gaengh la'kuqv taux deix jauv. Da'faanh Yesu gorngv heuc meih taux daaih fatv deix ninh wuov, meih haih bungx laangc, meih haih maaih daamv, meih gaamv duqv mingh taux ninh nyei nza'hmien nyei fai? Se gorngv meih gaamv duqv mingh, Ziouv za'gengh oix zorc meih longx daaih. Ziouv oix bungx nqoi mbuo m'sieqv dorn mienh, mv bun mbuo zorqv ndau waac mbuo nyei naanx, mbuo nyei faang, mbuo gunv nongc nyei dorngx zanc-zanc ndau wuov piun jienv, maeqv jienv, zanc-zanc ndau wuov pan jienv, pan gorn, zoux bun mbuo nyei maengc haaix zanc yaac haiz mun jienv yiem, hnyouv haaix zanc yaac haiz yiez jienv, mienh kuatv zuqc mv duqv. Liuz mbuo ziouc da'maanc zoux henv nyei, zoux nyieh nyei, mv bun mienh taux hlen. Mv dauh m'sieqv dorn zuqc morh linh ndongc naaiv lauh, mv baac ih zanc ninh duqv bungx nqoi, ninh longx mi'aqv. Naaiv se benx Ziouv nyei en, Ziouv ganh hnamv, Ziouv ganh korv-lienh, liuz Ziouv bungx nqoi ninh. Ging-Sou gorngv, heuc mbuo oix zuqc maaih daamv nyei, bungx laangc nyei, mingh taux njoux en wuov norm weic, mv dungx gamh nziex. Weic zuqc Ziouv, mbuo nyei sai mienh, se benx ndau waac bieqc hnyouv mbuo mau nyei dorngx, hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei dorngx. Mv dauh Tin-Hungh wuov dauh Ziouv, ninh maaih hnyouv suonc, ninh maaih hnyouv horh nor, ninh maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mbuo baamh mienh. Mv gunv meih benx jangc, meih benx sieqv, ziex dauh mienh zungv maaih hnyouv naanc. Cuotv dauh mienh gorngv mv zuqc mienh zoux doqc jiex, mv zuqc mienh gorngv doqc jiex se mv maaih. Mbuo nyei biauv zong mienh, mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei domh mienh diex maac mv gorngv, muoz-doic mv gorngv, m'daaih laangz zaangc mienh gorngv. Laangz zaangc mienh mv gorngv, daaih mbuo ganh nyei nziaauc doic gorngv. Ndongc haaix zungv daaih maaih norm dorngx zoux bun mbuo mun hnyouv. Se gorngv mbuo hnangv nor mun, mbuo zuqc bangc sienx fim liuz daaih lorz Ziouv. Mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo ziouc yietc seix mienh oix zuqc diev jienv mbuo ganh nyei naanc. Ziouv Yesu ninh diev mv duqv, ninh buatc meih mun nyei dorngx. Ninh hiuv duqv gorngv meih oix zuqc duqv zorc longx daaih, meih cingx daaih haih ceng Ziouv, meih cingx daaih haih dongz sin jiez gorn fu-sux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo yaac duqv hoqc taux Maa^taa mbuo nyei hmuangv doic zeiz nyei saah. Dongh ninh mv gaengh hiuv duqv gorngv, ninh yaac mv gaengh nyiemc gorngv Ziouv Yesu benx Giduc fai Me^si^yaa nyei ziangh hoc, ninh zoux jienv gong mingh, la'ngopv jienv mingh. Ninh yaac mv buangv hnyouv ninh nziex, ninh maaih hnyouv mun, hnyouv im jienv zoux. Ninh ziouc siangx mingh gox Ziouv Yesu nyei. Mv baac yiem nqa'haav, Ziouv gorngv taux ninh benx ziangh maengc gorn wuov dauh, ninh benx bun mienh maaih maengc ziangh wuov dauh. Maa^taa laengz sienx, sienx liuz nqa'haav, mbuo aengx buatc gorngv ninh mbuo mbenc nyanc mbenc hopv, ninh liuc leiz mv deix yietc zungv nyei gong fu-sux Ziouv Yesu mbuo, ninh mv ngopv yietc joux aqv. Ninh zoux jienv ninh gong mingh. Mbuo mienh nyei maengc, dauh dauh mienh zungv oix zuqc lorz dauh domh ndie-sai. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo qiemx zuqc mingh lorz ndie-sai. Mbuo nyei lingh wuonh yaac qiemx zuqc lorz ndie-sai. Liuz dongh waac zoux kuv ndie-sai, benx domh ndie-sai, bieqc hnyouv mbuo mienh, mbuo mienh nyei hnyouv mun nyei dorngx, mbuo mienh nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei dorngx, mbuo nyei sin zaangc caa zuqc nyei dorngx, dongh dauh Ziouv ninh hiuv nzengc, ninh yaac buatc, liuz ninh za'gengh maaih hnyouv oix tengx meih. Se gorngv ninh oix tengx meih, da'baav nyei naanc nziex ndo oix zuqc gueix bieqc gu'nyuoz mingh, joux bieqc gu'nyuoz mingh zorqv nongc cuotv daaih, fai zorqv la'bieiv cuotv daaih, zorqv yunh cuotv daaih. Da'baav mienh se zuiz-mienh zoux duqv doqc jiex ndaangc, gorngv duqv mun jiex ndaangc mingh, zoux bun ninh nyei hnyouv naanc ndo jiex ndaangc. Mienh gorngv nyei waac hnangv yunh nor, bieqc gu'nyuoz ninh orv hnangv gu'nyuoz mingh, yiem jienv gu'nyuoz daaih duqv ziex hnyangx aqv. Ziouv oix tengx meih zorqv cuotv. Mv baac meih ganh oix zuqc laengz. Se gorngv meih mv laengz, Ziouv yaac mv haih nongc maanc leiz caa jienv zorqv meih nyei cuotv mingh. Meih ganh oix zuqc nyiemc suei nyiemc mau, laengz bun Ziouv tengx meih zorc, longc ninh nyei zien leiz zorqv meih bungx nqoi, paaix daaih mun nyei. Mbuo zorqv cuotv nyei ziangh hoc naaic, mbuo laengz guangc bun mienh. Mbuo laengz sie, mbuo laengz yietc zungv mbuo mv funx benx zaeqv. Mbuo yaac mv funx gorngv mienh dorngc mbuo. Mbuo guangc nyei ziangh hoc mbuo za'gengh mun nyei. Mbuo yaac za'gengh zuqc guangc wuom-mueic, oix zuqc guangc mbuo hnamv nyei, mbuo zoux maux nyei jauv. Ziex nyungc mbuo zungv zorqv cuotv daaih baaiv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv tengx meih zorqv mun yietc nzunc, liuz ninh longc ninh nyei hnamv, longc ninh nyei korv-lienh mienh nyei hnyouv, guangc mienh nyei zuiz nyei hnyouv, longc ninh nyei domh hatc maaz tengx meih zoux ndie, zoux kuv ndie zorc meih nyei naanc, meih ziouc longx daaih. Meih ziouc haih souv zaqc nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien ceng ninh. Meih ziouc haih zoux nyungc-nyungc zingx nyei fu-sux naaiv dauh Ziouv, dongh wuov hnamv meih yaac bungx nqoi meih wuov dauh. Maaih mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh, maaih ziex nyungc ndoh jienv meih. Maaih nyeiv nyei jauv ndoh jienv meih. Maaih daamv faix nyei jauv ndoh jienv meih. Maaih mv cuotv zuangx nyei jauv ndoh jienv meih. Maaih ziex nyungc mbuo ganh haiz mbuo a'mangc, mbuo haiz mbuo mv benx wuic zuangx, mbuo haiz mbuo ziangh daaih mv hnangv mienh, mbuo haiz mbuo nyei nyaah mv nzueic, mbuo haiz mbuo gorngv waac qiex mv benx muangx, mbuo haiz mbuo nyei mba'biei mv hnangv mienh, mbuo haiz mbuo nyei cong-mengh mv ndongc mienh, zoux bun mbuo za'naaic zorqv mbuo ganh zatv njiec ga'ndiev mingh liuz aeqv, njiec taux ga'ndiev ndoqv mingh. Mbuo maiv doic souv jiez sin. Mbuo maiv doic souv zaqc nyei yiem Ziouv nza'hmien. Yiem haaix mbuo kungx mei jienv yiem, zungx jienv daamv, bingx jienv yiem hnangv. Ziouv Yesu mv oix bun mbuo hnangv nor. M'sieqv mienh aac, Ziouv mv mangc faix mbuo m'sieqv dorn. Ziouv yaac mv funx gorngv mbuo gauh zanc fai mbuo gauh aiv. M'jangc sieqv dauh dauh maaih jaax-zinh nzengc, dauh dauh fih hnangv nyei jaaix, weic zuqc Ziouv Yesu daic ziepc nzaangc jaax naaic ninh mv zeiz gorngv, yie zuoqc kuv mienh, fai yie daaih lorz waac longx nyei mienh, yie daaih lorz mienh guai mienh, yie daaih lorz ndau waac doqc sou hlang nyei mienh. Ziouv ninh mv hnangv nor gorngv. Ninh gorngv ninh daaih lorz dingx laaih nyei mienh, yaac maaih hnyouv lorz ninh nyei mienh. Ninh maaih hnyouv oix hlorv zunv dongh waac dingx laaih nyei ba'gi yungh. Mv gunv m'jangc sieqv, Ziouv yaac daic weic meih. Mv gunv meih guai, meih mv guai, meih mv duqv doqc sou, Ziouv yaac weic meih daic. Mv gunv lungh ndiev mv maaih mienh kungx maaih meih nduqc dauh, Ziouv yaac oix weic meih daic. Naaiv se Ziouv hnamv mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Za'gengh mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv nyei wuov nyungc hnamv wuov. Ziouv ninh maaih hnyouv korv-lienh mbuo, oix bungx nqoi mbuo benx hnangv jangx duqv zorc longx daaih nyei mienh, yie jiex mbuo nyei ndaatv haih ndaix jienv mingh, haih souv jiez sin daaih yangh jienv mingh, biu jienv mingh ceng Tin-Hungh wuov nyungc wuov. Mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo mv dungx mborqv mbuo ganh nyei jaax-zinh aiv, yaac mv dungx mborqv mienh nyei jaax-zinh aiv, weic zuqc mbuo laaic zoux mbuo aiv nor, maaih deix mbuo mangc mienh yaac aiv. Mbuo mv mangc mienh aiv nor, mbuo mangc mienh gauh hlang mbuo, zoux bun mbuo za'naaic haiz hnangv deix nor yiem yaac kouv, caux mienh camv yiem naaic gengh haiz kouv haic wuov nyungc wuov. Ziouv se maiv oix bun mbuo hnangv nor. Liuz se gorngv mbuo hnangv nor liuz nor, Ziouv ziouc haih duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac maaih ziex nyungc gong haih zoux daaih ceng Ziouv. M'sieqv dorn liuz aengx lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh nyei m'sieqv dorn za'gengh jienh oc, hnangv yie loz gorngv nor. Iu-Mienh nyei m'sieqv dorn jienh haic, jienh gong-bou nyei jauv, nyungc-nyungc ninh mbuo haih zoux nzengc. Da'baav m'sieqv dorn liemh m'jangc dorn nyei gong haih zoux. Da'baav m'sieqv dorn ninh benx caengx jiu-baang nyei gong, tengx dengv jienv jiu-baang nyei gong. Mbuo ganh samx mangc gaax, yiem mbuo ganh nyei laangz, yiem mbuo ganh nyei jiu-baang, se gorngv mv maaih m'sieqv dorn nor, zengc njiec maaih mbu'ziex dauh mienh dongh wuov jienv jienv mingh ceng Ziouv, jienv jienv mingh liuc leiz jiu-baang nyei gong, mbenc singx hnaangx, mbenc lai-hnaangx zipv kaeqv, mbenc dorngx dauh zipv kaeqv, mbenc fioux dorngx nzengc nyei, fioux leiz-baaix taangh nzengc nyei. Nzengc-nzengc camv mbuo m'sieqv dorn mienh gauh camv nzengc nyei fai? Ziouv ninh oix bungx nqoi mbuo m'sieqv mienh, bun mbuo haih njien-youh nyei, haih sin heng nyei jiez sin daaih mingh fu-sux ninh. Liuz mbuo fu-sux ninh nyei gong nyungc-nyungc ninh funx benx zingh nyeic. Ninh mborqv yietc zungv benx zingh nyeic daaih liouh jienv mbuo. Taux ziangh hoc mbuo mingh lorz ninh, ninh ziouc oix zorqv yietc zungv dongh mbuo zoux nyei gong-buonc daaih bun meih. Naaiv se mbuo wuov dauh Ziouv. Ninh mv qiemx haaix dauh nyei zaeqv, ninh yaac mv baeqc baeqc longc mbuo nyei qaqv. Ziouv oix bun mbuo zoux, Ziouv oix bungx nqoi mbuo yiem mbuo gamh nziex nyei jauv. Mbuo gengh zuqc sienx dingc, bungx hnyouv ninh. Se gorngv haaix nyungc mbuo daux gaux tov liuz, jouh liuz ninh nor, mbuo za'gengh oix zuqc bungx dingc hnyouv gorngv Ziouv haih tengx mbuo mbenc. Se gorngv Ziouv mv haih goiv yienc mienh nor, yie ganh se benx yietc dauh dongh wuov mv haih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Yie se benx yietc dauh nyaiv haic nyei mienh, mv cuotv zuangx, zoux gau domh mienh zungv siangx nzauh nyei. Ninh mbuo nzauh heix dangh ninh mbuo nyei seix jiex liuz, yie hnangv deix nor yiem, hnangv deix nor haih caux mienh yiem, weic zuqc yie yiem haaix yaac kungx beic sic, yiem haaix yaac kungx nyiemc suei, kungx maaih mienh zoux doqc bun yie hnangv, yie mv haih noic duqv mienh yietc dangh. Zoux haaix nyungc mbuo yaac kungx nyiemv hnangv, mv haih noic duqv mienh. Mv baac Ziouv goiv mbuo nyei maengc. Ziouv bungx nqoi mbuo yiem nyeiv nyei sic. Ziouv bungx nqoi mbuo haiz mangc faix mbuo ganh nyei jauv. Ziouv bungx nqoi mbuo, bun mbuo maaih daamv nyei souv jienv Ziouv nza'hmien zoux Ziouv nyei gong. Ziouv hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac hnangv wuov nor zoux. Meih ganh oix zuqc nqoi fim nqoi eix nyei daaih nitv fatv ninh, bun ninh zorc meih, bun ninh maan taux meih mun nyei dorngx. Haaix norm dorngx dongh waac meih haiz mun duqv ndo nyei, meih gunv mbuox ninh. Hnangv mbuo mingh lorz ndie-sai nyei ziangh hoc, ndie-sai naaic gaax mbuo hnangv haaix nor, meih haiz haaix ndau mun fai? Mun da'lauh aqv fai? Jiez gorn hnangv haaix nor mun? Weic haaix diuc laaix haaix diuc mun daaih? Ih zanc ni meih haiz hnangv deix nor? Liuz ndie-sai muangx meih gorngv liuz, ninh ziouc lorz ndie puix meih nyei baengc, ei jienv meih nyei baengc lorz daaih bun ninh, bun baengc mienh dorh jienv nzuonx ei jienv ziangh hoc nyanc. Se gorngv nyanc liuz mv deix ndie nzengc mingh, fai nyanc liuz yietc norm leiz-baaix, meih haiz mv heng, haiz mv sienc nor, meih aengx daaux nqaang daaih nzunc, aengx daaih lorz nzunc yie, dangh yie aengx tiuv ndie bun meih. Mv baac mbuo nyei Ziouv se mv zuqc tiuv ndie, ninh maaih kuv ndie bun mbuo. Liuz mv baac se mbuo ganh oix zuqc hoqc hiuv yietc kang yietc kang nyei gan jienv Ziouv mingh. Ziouv oix bungx meih, mv bun zuqc Saadaan nyei limc ndoh jienv mbuo. Maaih deix lunx nyei ziangh hoc mbuo duqv zoux dorngc. Dauh baav mienh, mbuo ganh lunx nyei ziangh hoc mbuo mv ziepc zuoqv, caux mbuo nyei m'jangc dorn mbuo yaac mv zingx. Mbuo haih mingh nza'hmien, mbuo mingh ga'hlen zoux mv benx nyei sic. Mbuo haih mingh hienx mienh nyei nqox, haih mingh nziaauc mienh nyei dorn. Aav dangh mbuo nyei seix mbuo hnangv naaic zoux, zoux ziangx zoux baac, ninh mv baac mbuo nyei fu'jueiv yaac gan jienv mbuo nyei zaux-mbiec mingh, nzipc jienv mbuo zoux nyei sic zoux jienv mingh. Maaih deix mbuo caqv-bouc maaih gu'nguaaz daaih, yaac mv gaengh maaih die. Maaih gu'nguaaz daaih corc mv gaux, maaih deix mbuo corc aengx zoux gu'nguaaz mbaang, zorqv gu'nguaaz nanv guangc mborqv mbaang mingh. Zoux bun mbuo haiz m'nyungc zuiz, m'nyungc limc naaic haih ndoh jienv, haih gox jienv mbuo nyei hnyouv taux ih zanc. Jiex daaih mbuo ziex hnyangx yaac baac, mbuo nyei hnyouv corc se haiz dorngc jienv nyei. Ziouv oix bungx nqoi mbuo, mv bun naaiv nyungc limc ndoh mbuo wuov nyungc wuov. Ziouv za'gengh maaih hnyouv oix tengx meih. Maaih deix lunx nyei ziangh hoc, laaix mbuo ganh mingh ceux, zoux mv ziangh horngh, liuz dorh baengc daaih nyiex taux mbuo ganh nyei cai, mbuo nyei hmuangv doic, fai maaih deix linh taux fu'jueiv. M'deix dorngc nyei jauv yaac gox jienv mbuo, zoux bun mbuo mv maaih doic souv zaqc nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yiem haaix ndau zuqc mei jienv. Mingh zoux leiz-baaix mbuo zungv mv zueiz wuov ndaangc, mv zueiz zaqc. Mbuo zueiz nqa'haav nqaang, nqa'haav laai jiex wuov liuz, zueiz jienv mbuo mei jienv nqa'haav, nzung mbuo zungv maiv doic baaux. Mbuo yaac mv bun mienh buatc mbuo nzuih baengx nyapv. Nzauh heix gau aav dangh mienh heuc mbuo daux gaux. Nzauh heix aav dangh mienh naaic waac mbuo, mbuo maiv haih dau. Mv oix bun mienh naaic haaix nyungc mbuo, mbuo ganh oix bingx jienv huaav gorqv hmuangx nyei dorngx, mv bun mienh buatc mbuo. Naaiv se mbuo baamh mienh. Mbuo zuqc Saadaan nyei ziex nyungc limc ndoh jienv mbuo. Ninh nyei limc ndoh mbuo, ninh gox jienv mbuo gorngv, zinh ndaangc meih zoux nyungc dorngc, mba'hnoi meih zoux nyungc dorngc, meih zoux nyungc sic wuov, nor meih hnangv daaih nor benx duqv mingh weic zuangx mienh camv. Mangc gaax meih zoux wuov kang sic, meih hnangv daaih nor haih mingh caux Ziouv horpc hnyouv nyei yiem. Mangc gaax meih zoux wuov kang sic, naaic Ziouv hnangv daaih nor haih guangc bun meih. Meih baamz duqv ndongc naaic nyei ndo, meih dorngc kang zuiz naaic za'gengh hniev haic, hlo haic, zoux bun mbuo ziang naaic gamh nziex. Mv baac ih hnoi Ziouv gorngv mbuox meih, da'faatv deix yie oc. Dorc aac, da'faatv deix naaiv. Nyaam aac, da'faatv dien. Aa gux mbuo, da'faatv deix oc. Ziouv oix gorngv mbuox meih, meih nyei baengh-gorn longx dangx nzengc aqv. Meih nyei baengc za'gengh longx nzengc aqv, longx dangx gorn nzengc, liemh nzungh baeng cuotv nzengc. Mbuo nyei hnyouv nyei baengc, zuiz nyei baengc, ziex nyungc nyei baengc, Ziouv gorngv yangh naaiv mingh longx dangx gorn aqv. Ih hnoi Ziouv hnangv nor gorngv mbuox meih, meih sienx nyei fai? Meih nyei jaaiv mun daaih ndongc haaix lauh? Meih nyei ga'sie mbuoqc mun daaih ndongc haaix lauh? Meih nyei buoz mbiex daaih ndongc haaix lauh? Bangc Ziouv nyei qaqv, sienx ninh. Ziouv gorngv heuc daaih fatv deix, ninh oix tengx meih zorc, meih sienx nyei fai? Ziouv oix bungx nqoi mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Hnangv mbuo ndoh jienv sung-ngongh, ndoh jienv maaz, taux ziangh hoc mbuo zuqc bungx nqoi aqv. Tov Ziouv tengx mbuo orqc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh oc.